Hnub no kuv yuav los tham ib zaj neej neeg uas mob mob siab thiab kuv yeej ntseeg hais tias peb coob leej coob tus yeej tau ntsib ib txoj kev hlub uas zoo li no los lawm. Thiab thaum peb tau ntsib lawm peb yeej paub hais tias yog peb muaj ib txoj kev hlub uas zoo li no es nws mob siab npaum li cas. Tus viv ncaus no nws kuj hais tias, nyob zoo os tus viv ncaus Paj Huab, kuv thov koj pab muab kuv zaj neej neeg uas sib hlub tsis sib tau ntawm no hais rau sawv daws tau mloog ua kev kawm thiab laug lub caij lub nyoog kom hnub txhob ntev ntev. Tus viv ncaus no kuj hais ntxiv hais tias, kuv lub npe hu ua Nkauj Hnub. Kuv txiv tau tso kuv niam peb tseg, ho kuv niam los mus yuav txiv tshiab lawm thiab, tshuav kuv thiab kuv ob tug niam hluas lawm xwb. Es kuv pog thiaj li tuaj coj peb mus nrog kuv pog nyob pem toj siab. Tom qab peb mus nrog kuv pog nyob, kuv pog kuj hlub hlub peb kawg li. Kuv pog thiaj li tau tso kuv mus kawm ntawv seb peb lub neej puas yuav zoo es peb thiaj li tsis txom txom nyem li qub ntxiv lawm. Kuv thiaj li tau mus kawm ntawv thiab kuv thiaj li tau ntsib tus hluas nraug Tub Vaj hauv lub tsev kawm ntawv ntawd. Lub sij hawm ntawd Tub Vaj yog ib tug neeg loj siab zoo nraug thiab kawm ntawv tau zoo heev. Ho kuv los lub sij hawm ntawd yeej zoo nkauj tsis swb leej twg li thiab. Wb sib paub vim wb tau nyob ib hoob ua ke thiab zaum ob lub rooj ua ke. Thawj zaug nws tig los ntsia ntsia kuv, kuv los tig mus ntsia nws ib yam nkaus thiab. Txij hnub ntawd los wb niaj hnub tau nyob ua ke, noj mov ua ke, wb txoj kev phooj ywg cia li hloov mus ua txoj kev sib hlub. Ob tug phooj ywg zoo tshaj plaws dhau mus ua ib khub nkauj nraug uas sib hlub tshaj plaws. Leej twg pom los leej twg yeej paub hais tias wb yog ib khub nkauj nraug sib hlub heev, thiab leej twg los yeej hais tias wb yog ib khub nkauj nraug uas sib phim kawg nkaus li. Wb ib leeg tau cog lus rau ib leeg hais tias wb yuav sib hlub, sib pab thiab sib txhawb kom wb ob leeg kawm ntawv kom tiav. Es tom qab wb kawm ntawv tiav wb yuav sib sau los ua lub neej ua ke. Tab sis tom qab wb kawm ntawv tiav, wb txoj kev hlub thiab wb lub hom phiaj mus tsis raws li wb lub siab xav uas wb npaj tseg. Vim kuv tsev neeg yog ib tsev neeg txom nyem, thiab kuv pog peb mus ntseeg Vajtswv lawm. Ho Tub Vaj tsev neeg yog ib tsev neeg uas muaj nyiaj, thiab lawv tseem coj kev cai qub. Tub Vaj niam thiab Tub Vaj txiv thiaj li tsis pom zoo rau wb txoj kev sib yuav. Nws ua rau kuv tu siab kawg nkaus li hais tias txawm wb yuav sib hlub npaum li cas los lub neej txoj moo yeej tsis pub wb los sib yuav. Muaj ib hnub Tub Vaj niam thiab Tub Vaj txiv cia li coj Tub Vaj mus yuav lawv tus niam tais tus ntxhais lawm, vim hais tias lawv niam tais tsev neeg muaj nyiaj ib yam li Tub Vaj lawv tsev neeg thiab. Thaum kuv hnov li ntawd kuv mob siab kawg nkaus li, kuv tsa hlo suab quaj, vim kuv lub neej tom qab uas kuv txiv tso peb tseg thiab kuv niam mus yuav txiv tshiab lawm es kuv los nrog kuv pog nyob, Tub Vaj tib leeg xwb thiaj li yog kuv lub ntiaj teb. Nws yog tus hlub kuv, nws yog tus pab kuv, nws yog tus txhawb kuv, nws zoo tam li kuv txiv. Nws yog ib tug phooj ywg zoo uas tiam no laj nrhiav tau ib tug phooj ywg zoo li nws, thiab tshwj xeeb nws tseem yog ib tug hlub uas hlub kuv tshaj plaws. Kuv txoj kev cia siab, kuv lub ntiaj teb rau ntais, txij kiag rau hnub uas nws mus yuav poj niam ntawd. Kuv quaj kiag tau ib hlis, noj tsis qab pw tsis tsaug zog. Tab sis kuv paub tseeb hais tias kuv yuav tsum ua lub siab tawv qhawv ua kom tau ib siab, vim kuv pog thiab kuv ob tug niam hluas saib ntsoov kuv xwb. Kuv Kuv thiaj tau sau ib tsab ntawv tu moo ua zaum kawg rau Tub Vaj hais tias, kuv hlub koj tag nrho kuv lub siab, tag nrho kuv txoj pa, kuv txoj sia. Tiam sis vim kuv txoj kev txom nyem, es kuv thiaj li tsis tau koj los ua kuv tug. Mus zoo koj mog, ua tsaug rau txhua txhua yam, mus ua koj lub neej kom zoo. Tom qab ntawd kuv pog pom hais tias kuv nyob mus ntxiv los kuv niaj hnub pom Tub Vaj ces kuv yuav ua tsis tau ib siab. Kuv pog thiaj li coj peb mus nyob rau lub zos tshiab lawm. Tom qab peb nyob lub zos tshiab, kuv tsis hnov Tub Vaj xov hlo li lawm. Kuv tsis paub hais tias nws mus ua lub neej zoo li cas. Ho ntawm kuv ces tom qab kuv pog peb mus nyob lub zos tshiab ces kuv rov qab mus kawm ntawv. Es tam sim no kuv los ua ib tug nais khu qhia ntawv nyob rau hauv peb lub zos tshiab ntawm no, thiab kuv tau muaj ob tug me tub lawm, thiab kuv tus txiv tsev los yeej hlub hlub kuv kawg li thiab. Es viv ncaus Paj Huab, ua tsaug rau koj lub sij hawm. Tus viv ncaus, kuv nrog koj zoo siab hais tias koj kuj kawm ntawv tiav, thiab koj kuj muaj ib lub neej zoo lawm. Kuv ua tsaug hais tias koj tseem xav txog kuv es xa koj zaj neej neeg tuaj rau kuv tham thiab. Koj zaj neej neeg ntawm no ua rau kuv pom hais tias qee zaug txoj kev hlub nkaus nkaus xwb nws tsis txaus. Muaj ntau yam hauv peb lub neej uas yuav los cuam tshuam peb txoj kev sib hlub. Xws li koj zaj neej neeg ntawm no, nws yog txoj kev txom nyem thiab kev txawv dab qhuas. Yog li ntawd, kuv txhawb sawv daws hais tias thaum peb ntsib txoj kev hlub mob siab, nco ntsoov tias nws yog ib feem ntawm peb lub neej. Nws qhia peb txoj kev loj hlob, kev to taub, thiab kev txawj nyob nrog txoj kev mob siab. Vim txhua txoj kev hlub, txawm zoo thiab phem los puav leej muaj nuj nqis rau peb lub neej ib yam nkaus. Es thaum xaus no kuv thov ua tsaug txhua leej txhua tug uas nej tsuj lub siab ntev es mloog kuv zaj neej neeg ntawm no thaum pib los txog thaum xaus. Peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj los yog lwm zaug, ua tsaug ntau.